Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде «Джангылыкъла», студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха хапар айтыб кетерге излейбиз. Кавказ ауушланы немец фашистледен тазалагъанлы 80 джыл толгъанына аталыб, джаш тёлю Клухор ауушха чыгъыб, мемориал къанга салды. Украинада бара тургъан спецоперацияны аскер къуллукъчуларына республиканы джаш тёлюсю гуманитар болушлукъ джибергенди. Республикан филармонияны кенг залында сабийлени ана тилибизде назмуланы айтыудан конкурсларын бардырды «Къарачай-Алан» халкъ организация. Халкъыбызны белгили джазыучусу, поэт Пачаланы Манафны басмадан «Дунияны тёрт джаны» деген назму китабына презентация этдиле. Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде Кавказ ауушланы немец фашистледен тазалагъанлы 80 джыл толгъан къууанчха аталыб, озгъан кюнледе джаш адамла Клухор ауушха чыгъыб, анда джигитлик этиб джан берген джашлагъа салыннган эсгертмени тюбюне капсула салдыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Хар джыл сайын да Къарачай-Черкесияны джаш тёлюсю Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде тау ауушладан немец фашистлени тау артына джибермейин, совет аскерчиле къаты къазауат этген джерлеге чыгъыб, анда джан берген джигитлеге этилген эсгертмелеге гокка хансла саладыла. Сууукъда, къарда, бузда артха турмайын, фашистле бла уруш этген аскерчиле анда ёмюрлюкге къалгъандыла. Ма бюгюн арадан 80 джыл кетсе да, аланы атлары унутулмайын, эсгертмелеге джазылгъандыла. Зеленчук районну КПРФ партиясыны къуллукъчулары, патриотлукъ сезимлери болгъан джаш тёлю къуралыб, урушла болгъан джолла бла Клухор ауушха атланнгандыла. Автопробегге 50-ден аслам къошулуб, хорламны да байрагъын мийикде тута, Орджоникидзе элини къатында Кавказ ауушланы джигитлерине салыннган эсгертмеге келиб, ёмюрлюк отну къатында Кавказ ауушлада джан берген аскерчилени ёлюклерин келтириб, къарнаш къабырлада асыралгъан джерге гокка хансла салдыла. Алагъа сый бере бир минутха да шош сюелиб, тау ауушлагъа кетдиле. Тау джолла тикди, къыйынды. Алай болса да, джаш адамла да аланы аталары кибик артха турмайын барадыла. Зеленчук районну джаш тёлюсю бла бирге парламентни депутаты Чотчаланы Аубекирни къызы Роза бу ишни къураб, джыл сайын да ауушлагъа чыгъыб, джаш тёлюню патриотлукъ ишлеге юретеди. Мы в очередной раз повторяем, что наш долг перед поколением победителей — сохранить историческую память о войне и о жертвах войны. Эта память набатом стучит в наших сердцах, повелевая не забывать подвиг народа, бережно хранить мир, завоёванный ценой миллионов человеческой жизни, и бороться за него. Клухор ауур эмда къыйын ауушланы бирине саналады. Анга быйыл къуру Къарачай-Черкесиядан болмай, Москвадан келген юйдеги Крыжановский Станиславны да юйдегиси да къошулуб, ауушха чыкъдыла. Ала быллай джерде, быллай акциягъа биринчи кере къошулгъанлары себебли уллу сейирлик болуб сёлешдиле. Мы приехали первый раз вообще на Северный Кавказ. Абсолютно впечатлены красотой. Это любовь на всю жизнь. Я думаю, мы много раз сюда ещё вернёмся. Проезжали, когда сюда ехали, памятник защитникам перевалов Кавказа, поэтому очень рады, что на такое мероприятие попали. Я думаю, дети тоже это запомнят. Бери эсгертмеге дери келген джашла бла къызла тауланы ариулукъларына къарай, Уллу Хорламны 100 джыллыкъ къууанчына ачаргъа деб капсулагъа салыннган къагъытха патриотлукъгъа чакъыргъан, ата джуртларын сакъларгъа, миллетлени арасында шохлукъну бегитиб, узакъ ёмюрлеге дери бирикмеклик бла джашаргъа деген сёзлени да джазыб, башын джабыб, капсуланы джерге терен къазыб джабдыла. Энди келлик тёлю Уллу Ата джурт къазауат бошалыб, Уллу Хорламны кюнюнде бу капсуланы ачыб, бизден алагъа уллу аманат эмда ышанмакълыкъ салыннганын окъурукъду. Уллу къаяланы, ташланы къатында хар къуру да бери келген джаш тёлю къазауат баргъан джерледе айланыб, табхан темирлерин музей экспонатла этиб къурайдыла, келген адамла къарарча. Былайдан узакъ болмай башха джерде да Германиядан делегация келиб, былайда баргъан урушлада ёлген немец аскерчилеге да мемориал къанга салгъандыла. Аланы джанындан да кёб аскерчи ёлгенди, къабырлары барды. Бу кюнледе бери тау ауушха чыкъгъан делегация да кеслерини атындан джангы мемориал къанга салдыла. Мени сартым былайда тау джитиледе талай айны баргъан къанлы урушлада джан берген джигит джашланы хар бирине да керекли эди эсгертме. Сууукълада, къарда, бузда джауну аллын тыйыб, къанлы уруш этгенлени атларын унутмазгъа кереклиди. Цоцаланы Ахмат, Даурова Фатима, Муков Ренат, «Джангылыкъла». Украинада спецоперацияны бардыргъан аскерчи джашланы кёллерин кёлтюре бизни республикадан хар къуру да гуманитар болушлукъ джиберилгенлей турады. Бу джолда «За наших мы вместе сила» деген волонтёр группа гуманитар болушлукъ джибергенди. Украинада баргъан спецоперацияда бизни республикадан баргъан джашла не къыйын болса да артха турмайдыла. Атларын махтау бла айтдырадыла. Джигитлик этген джашларыбыз кърал саугъалагъа тыйыншлы боладыла. Аланы кёллерин кёлтюре Къарачай-Черкесиядан волонтёр группала гуманитар болушлукъ джибергенлей турадыла. Талай кере мындан ары кетиб, урушлагъа къошулгъан джашлагъа, госпитальда джатханлагъа гуманитар болушлукъ джибергенди Айсандырланы Асхат башчылыкъ этген «За наших» деб аталгъан волонтёр группа. Ма бюгюн да Херсон областда госпитальгъа эмда бригадада уруш этген джашлагъа гуманитар болушлукъ иедиле. Бери Черкесск шахарда болгъан аралыкъгъа республиканы бютеу районларындан, эллеринден да аскерчилеге керекли затланы ящикле бла салыб келтиргендиле. Аны юсюнден айтады группаны администратору Алийланы Тамара. Биз ма бу иш бла, ма бу неме бла кюрешгенли, миллетибиз бирлешиб, аш болсун, суу болсун, дарман болсун, бирге джыйылыб бериб турадыла. Болгъан район, бир район къалмайын, Малокарачаевский болсун, Карачаевский болсун, ма бу джаны, къайдам, любой миллет болушуб турадыла. Къайдам, черкес, абаза, къарачай, орус демейбиз. Барыбыз да бирлешиб, аш бериб, суу бериб, дарман бериб, бирлешиб, бир семья, бир юйдеги болуб, ашырыб турабыз. Ма бу джол ашыргъаныбыз, госпитальгъа ашырабыз дегенликде, дарман да, кийим да, аш да, суу да, хычынлагъа дери этиб, айранлагъа дери келтириб, ма алай болушхандыла. Аллах игилик берсин, бек сау болсунла. Миллетиме, къралыма бек къууаныб, бек айтыргъа сёз табмайбыз къууаннганыбызны. Бек сау болугъуз. Бюгюн бери мында школда окъугъан джашла, Боташланы Рамиль бла Мамаланы Аслан да келиб болушадыла. Асланны уа уллу къарнашы Украинада спецоперациягъа къошулуб, уруш этеди. Анасы бла кёб аш-суу келтиргенди. Рамиль да алагъа болушады. Мени къарнашларым да, дядяларым да, и другларым дядялары да анда болгъанды да, анда фронтда. И кесимча да болушургъа излегенме мен алагъа барысына да. Алгъын джылладача болмай, бюгюнлюк заманда баргъан урушлагъа къуру окъ, тоб болуб къалмай, кёб тюрлю затла керек боладыла. Джашла джау къараб билмезча, анга кёрюнмезча кёб тюрлю мадарланы къурайдыла. Анга кёре кийимле, азыкъ, аш да керек болады. Ма бюгюн группаны чакъырыуу бла Дружба элден Кобан колхозну председатели Борлакъланы Марина да талай зат алыб келгенди. Бизни бюгюн кюнде барыбызны да борчубузду бизни джашларыбызгъа болушлукъ этерге. Хар юйден, хар ишлеген джерден тамадала бюгюн кюнде миллетин атмайын, бир-бирин тутуб болушлукъ этерге керекдиле. Салпагъарланы Шекериза да озгъан джыл джыйылгъан гуманитар болушлукъну элтирге машина табылмай къалгъанда, кесини энчи «Газель» автомашинасын бла анга джюклеб хар нени да, кеси да рульгъа олтуруб, аскерчиле болгъан джерге, Ростов шахаргъа дери барыб, джашлагъа бериб, элтген затларын, алай къайтханды. Тиширыугъа аллай ишни этгени ючюн Украинада урушла бара тургъан джерге дери джолда не болады, не къалады деб, джанына къоркъуу бола тургъанлай, Шекериза да гуманитар болушлукъну элтгени джигитлик тюлмюдю деб мени кёлюме келеди. Барыргъа керек болгъанда, мен барайым, мени «Газель» машинам барды десем, группаны админи Айсандырланы Асхат: «Огъай, тиширыу, ты что, бараллыкъ тюлсюз сиз ары, джол къыйынды», — деди. Аны бла мен да тохтаб къалмадым, башха машина табылмагъан энди, Бараллыкъма, Асхат, барайым деп, тохтамагъанымда, ол да хо деди, аны бла барып келдик. Тюбегенибиз, кёрюшгенибиз, былай юйлеринден бурунлу къонакъ келгенча, алай тюбешген эдик. Келгенибизге разылыкъларын бетлеринде кёре эдик. Госпиталгъа деп хазырланнган гуманитар болушлукъну алып кетерге деп Къочхарланы Михаил келди. Ол Херсон областда къазауат эте тургъан жашла бла госпиталгъа да жыйылгъан болушлукъну Нарсана шахарны санаториясындан тилеп алгъан автобусуна жюклей, кесини ыразылыгъын билдирди. Хочется выразить огромную благодарность всем жителям Карачаево-Черкесской Республики, потому что я наблюдал каждый день, как это всё онлайн происходило, и как люди со всех посёлков, со всей Карачаево-Черкесии хотели оказать хоть какую-то маленькую неоценимую помощь. Поэтому спасибо большое всем жителям этой прекрасной республики. Аскерчилеге деп жарашдырылгъан автобусха хар зат да жюкленип бошалгъанында, шофёру Шыдакъланы Хасан да кесини ыразылыгъын билдире, узакъ жолгъа атландыла. Аллах чырмаусуз, чарпыусуз барлыкъ жерлерине жетдирсин. Къууанып, ызларына да сау-эсен къайтсынла. Зоджан Ахмат, Савенко Оля, Малхожев Олег, «Жангылыкъла». Озгъан кюнледе республиканы филармонияны мекямында «Жаным, тиным, ана тилим» деген конкурс бардырылды. Халкечланы Зумрат аны юсюнден толу хапар айтады. Бюгюн филармонияны мекямына республиканы районлары бла шахарларында устазла бла сабийле кеслерини фахмуларын, тилни къалай билгенлерин кёргюзюрге келгендиле. Конкурсда тёрт номинация болду: назмуну кескин айтыу, жыр жырлау, сахна оюн эмда видеоролик. Бу конкурсну «Къарачай-Алан» халкъ жамагъат организация окъуу бла илму министерство бла бирге бардырды. Тилибизни сакълагъан, тилибизни билген, тилибизни жакълагъан, мындан ары ёсюп келген жаш тёлю тилин тас этмей жашарча, аны юсю бла да къалмай, ол тилни юсю бла, къайдам, адабиятыбыз, маданиятыбыз, тарихибиз белгили болурча, олду дыгаласыбыз. Аны юсюне да дагъыда бу ёсюп келген тёлю ма быллай конкурслагъа келип, былайда махтау къагъытла да алып, бир нохта баула да алып, ол да алагъа былай бир кёллерине асыу болуп, мындан ары да бу жумушланы эте турурча миллетибиз, ол дыгалас этилген затда Аллах огъурун берсин, Аллах хайырын берсин. Бу конкурсну баш магъанасы ана тилибизни сакълауду. Ёсюп келген тёлюле къарачай тилде сёлешир ючюн кёп ашхы жумуш этиледи. Эртдеден сабийлеге жюреги бла берилип ишлеген устазланы бириди Тёбен Теберди элден Къочхарланы Халимат. Бусагъатда барыбызны да баш жарсыуубуз, сёз ючюн, тил кетип барады деп къоркъгъан этебиз да. Ма ол затха сабийледе ичинде, жангы ёсюп келген тёлюню ичинде тилни сакълауда бек уллу магъанасы барды. Бери келген сабийле, къайдам, тиллерин андан да бек сюйюп, андан да бек билип, кеслери тенгли сабийлени этгенлерин да кёрюп, учунуп, миллет тилин мындан ары да кирсиз халда келлик тёлюге берирге ма ол затха тырмашырла деп акъылыма келеди. Жаш тёлюню тиллерин, динлерин, адабиятын, маданиятын билир ючюн быллай конкурсла да этип, кёресиз, ма бир талай бир сагъат болду, ма былайда жыйылып болгъан школладан, республикадан келип, бу конкурсха къошулгъанла. Энди ма бу жаш тёлю эте билген затларын не жанындан да кёргюзтюп, аны бла тиллерин сакъларгъа деп кюрешедиле. Муну хазырлагъан адамлагъа да Аллах не игилик бар эсе, аны берсин. Билгенигизча, къарачай миллетни тюзлюгюн тапдыргъан жамагъат организация болгъанды. Бюгюн аны ызындан келген «Къарачай-Алан» халкъ эте, образование министерство бла биргелей къурагъандыла да ма бу конкурсну. Бу конкурсну магъанасы бир да уллуду. Бу устазлагъа да, сабийлеге да. Белгилисича, конкурсха республиканы районлары бла шахарларында алчы орунла алгъан сабийлени келтиргендиле. Келген сабийлени чемерликлерине багъа берирге тёрени къурамында талай адам бар эди. Аланы ичинде Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, миллетибизни фахмулу къызы, кёп поэмала бла назмуланы автору Мамчуланы Дина. «Жаным, тиним, ана тилим» деген ариу ат бла Эришиуле сейир тукъум ётдюле. Тёрелик этген къауумну атындан устазлагъа сабийлени аламат хазырлагъанлары ючюн разылыгъымы билдиреме. Джыйылыугъа келген командаланы барысы да биринчи оруннга тыйыншлы эдиле. Ёзге барысына да биринчи эмда ёчлю орунланы берир мадар болмады. Алчыланы ичинден эм игилени сайларгъа керек болду. Биз да ол джол бла барып, биринчи орунну Черкесск шахаргъа, экинчини Къарачай шахаргъа, ючюнчюню да Къарачай районнга бердик. Сабийле джырлап, тепсеп, ойнап, назму айтып, чексиз фахмулу болгъанларын кёргюздюле. Алагъа къарагъанланы мардасыз къууандырдыла. Кеслери да этген ишлерине разы болдула. Алайды да эришиуле ана тилни уллу байрамыча алай ётдюле. Анга да сейирсинирге керек тюлдю. Миллетни миллет этген баш шартланы бири аны тилиди. Тили болмагъан халкъ дунияда джашамайды. Джерни юсюнде атыбыз айтылыр ючюн, ёсюп келген тёлюлеге тилибизни билдирирге, сюйдюрюрге да борчлубуз. Конкурсну ахырында хорламлы болгъанлагъа махтау грамотала бла ачха саугъала бердиле. Къарачай халкъ кесини тилин унутмагъанды. Бюгюнлюкде кесини тарих джуртунда, Минги тауну этегинде кесини тилин сакъларыгъына ишек да джокъду. Къарачай тилим, ана тилим. Октябрь элде. Сабий баллыкъ къурмач кибик тёгюлюп, ойнайдыла джангы арбазда керилип. Тёгерекде Къарачайны таулары, кёз алдагъан джашил чегет аулары, кёгю, джери, сууу, тауу эсден кетмей, ненча джылны термилгеним къууанч этмей, ненча кере атланнганем бери тебрей. Машалла, ма быллай сабийлерибиз, тилни билген сабийлерибиз миллетибизде кёп болсала, тамблагъы кюнюбюз бизни керти да джарыкъды. Кесини тилин билмеген миллетни, кесини тилин билмеген халкъыбызны, аны тамблагъы кюню мутхузду. Эшта, бизни ёсюп келген джаш тёлю кеслерини тиллерин билирге, анда сёлеширге, джырларгъа, назму айтыргъа да талпыйдыла. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени Бачала Нунухну джашы Манафны басмадан джангы чыкъгъан «Дунияны тёрт джаны» деген китапны презентациясы болду. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бачаланы Унукъну джашы Манафны «Дунияны тёрт джаны» деп аталгъан бу тёртюнчю китабыды. Кеси да орусча джазылгъан. Назмулары да орусчагъа кёчюрюлюп басмаланнгандыла. Биз Манафны кесине тюбеп ушакъ этдик. Бу китап ичинде айтылгъан затлагъа кёре, бютеу дунияны, джерни юсюн барын къучакъларгъа керекди. Къайсы миллет болса да, ким окъуса да, муну окъугъан адам алай ангыларгъа керекди. Да бу сёзле бютеу дунияны барын ийнакълап, сюйюп, джаратып айта кёреме. Муну биз ангылайыкъ деп, къууанырча да къылыбыз, ол акъылдан этгенбиз, ол атны атагъанбыз, ол атны. Ол себепден аны чырт да заран джокъ деп турабыз. Потому что дунияны башында тилле кёпдюле. Аланы эм бай тиллени бири бизни тилди. Сора бизни тилден анга ол башхала окъуп, кёчюрюп окъусала да орну барды. Кёчюрюрге орус тил табыракъ болду деп, орус тилге аны салгъанбыз, орус тилге кёчюргенде. Вот энди ол акъылыбыз барды, энди Аллах берсе, Аллах буюрса, дунияны башы бары да окъурла. Энди биз дуниягъа туракъ болайыкъ демейме. Но дунияны башында биз не зат болгъаныбызны, не зат ниетибиз бар, къарачайлыланы, аланланы, къаллай миллетбиз, неге джарайбыз? Ёмюрде кишиге зараны болмагъан миллетди бу. Кишини аманла сюрмегенбиз биз. Сора ол ниетибиз китапда айтылгъанча ангылашынса деп кёлюбюзге келеди. Бюгюн басманы юйюнде китапны презентациясына журналистле, джазыучула, газетледе ишлеген джашла, къызла да келген элле. Россия Федерацияны Къарачай-Черкесияда бёлюмюню Джазыучуларыны союзуну председатели, Къарачай-Черкесияны халкъ джазыучусу Хубийланы Ислам, РУНО-ну ветераны, окъуучу Акъбайланы Анзор хаджи, кёп джылланы Манаф бла бирге ишлеп тургъан тенги Хубийланы Азрет, дагъыда башхала келдиле. Манап чыгъармачылыкъ джолгъа джылы келиб чыкъса да, аны китабларында назмулары патриотлукъ, миллетлени арасында шохлукъну тутаргъа чакъырады. Сёлешгенле бары да анга уллу багъа бердиле. Республиканы Джазыучуларыны союзуну председатели Хубийланы Ислам Манапны юсюнден айтды. Миллетине сюймеклигин, табигъатха сюймеклигин, джашауну къыйынлыгъын, тюзюн, терсин айырыб, аллай назмулары барды, ойлашдыргъан назмулары барды. Сора аны тышында Манафны былай творчествосуна къарасанг, джаш адамлагъа бир да бир аламат юлгю болады. Аны джылына да къарамай, кесини ол джазаргъа излегени, аны китаб чыгъарыргъа излегени, ол ичинде кесини сезимлерин миллетге билдирирге излегенин, ызындан да ол белгили ызны къоюб, джаш тёлю да аны назмуларын окъуб, аны чыгъармаларын окъуса, алагъа да бир юлгю болуб, джашауну тюзюсю бла терсин айырыргъа бек уллу магъанасы барды. Къарачай-Черкесияда Джазыучуларыны союзуну секретары, Россияны Алтын перосу деген саугъаны иеси, джазыучу Браткова Татьяна Николаевна Манафны чыгъармасына уллу багъа берди. Я сначала думала, какие цветы подарить Манапу Унуховичу. Из Москвы прислали один эдельвейс. И они сказали, эдельвейс — это символ поэта Кавказа. Как раз вот вам. И у нас в Черкесске везде фиалки расцветают только весной, а у нас в Черкесске расцветают и ко дню презентации книги Манапа Унуховича. Чыгъармачылыкъны джолунда бютеу джашауун ашырыб баргъан джазыучу Магъаяланы Гапполаны Аминат да Манафны китабыны презентациясына келиб, сёлешгенлеге тынгылады. Манафны китабына да иги багъа бериб сёлешди. Биринчи баш немеси, баш джазгъаныны магъанасы, ол сюймекликди. Неге да, адамгъа да, таугъа да, джерине да, элине да. Манафха да мындан ары, андан да кёб, андан да терен, андан да ариу затла бизге джазыб, саугъагъа къоярча Аллаху Тагъала ёмюрюн да узакъ этсин. «День республики» газетини къуллукъчусу, джазыучу, журналист, талай тюрлю тыш къралланы тиллерин иги билген Багъатырланы Шахризада кесини кёлюне келгенин айтды. Талай заман кетсе, ма бу бизни культурабыздан къой эсенг, ол бизни тарихибизди. Ол тарих кетип къалыргъа боллукъду. Кеси аллына, къалай айтайым, алай къар джуммакъны джерге булгъап, буруп-буруп барсанг, былай тюрлю-тюрлю хапарла да анга алай джабышып баралла. Керти багъалы болалла бизге аллай адамла. Кёп джашасын. Аллах ичибизден ма аллай адамланы айырмасын. Ол бизге, миллетибизге саугъады. Кёп джылланы хоншулукъда джашагъан, бирге джамагъат-политика къуллукълада ишлеп тургъан Акъбайланы Анзор хаджи Манафны назмуларына макъам салып джырлады. Аллай бир адамны джюрегине кирген назмуладыла, деди. Джашау тенгиз теркди, алай а бир ойлаш, болмаса къыз-джаш, адам къуу терекди. Ол къалад джап-джалан, чагъып джашнамаса, не хайыр рысхыдан балагъа къалмаса. Иесине хурджун тыкъ болса сейирди, баласыз гырджын насыпдан кериди. Иесине хурджун тыкъ болса сейирди, баласыз гырджын насыпдан кериди. Манаф ана тилинде да, орус тилде да джазгъанын билдирди. Аны назмуларында адамны сагъышландыргъан, ата джуртуна сюймеклигин билдирген бла къалмай, тилни, адетни, намысны да тутаргъа кереклисин чертген шартланы кёргюздю. Окъугъан адамла аны кеслери кёрлюкдюле, билликдиле. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республиканы джеринде кюнле ариу болгъаны бла джылыу келди. Орта тергеу бла кюндюз хауа 18-20 градусха дери джылынады. Кече да джылыу 9-10 градус болуб кёлтюрюллюкдю. Тау районлада болум да алайды. Кюндюз 15-16 градус джылы болгъанлыкъгъа, салкъын аяз къаты урады. Кече да 7-8 градусха дери джылыу сакъланады. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде элледе кюнню джылыуу 20-22 градусха дери кёлтюрюлгенди. Кече да 10-12 градусдан энгишге тюшмейди. Ыйыкъны аягъына дери быллай хауа болум сакъланныкъды. Алай болса да, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.